Khulumka jotono no tei belai belai nyolo amsugo norong no borok kubai kahini channel o channel norok kok borok bai agini kwcham facts tei gilama kerang gotoma berai kiri masingsa wana masingsa gotoma rok khnai manai norok ni thani bo obo hai kunu kahini rok tongkha kai jeta nongni logi gotijak rok obo hai kunu experience tongkha kai norok ang bai share khai mano. Ani channel o about thangai norok ani Instagram tike ang bai contact khalai manai phaide bisi kok sayawui tinini kahini shuru khaliana. Cheng je kokrokni bepare bisi kaham kai saimia hangkai obono haino normally bo hinna hari moina bo kokya tangoi hingka hangke dunia o gilamano obo hai gilamano mani bo tongo gilamano kok bo tongo oboni bepare cheng kichapun saimia hangka bono respect khaidi bujinani try khaidi but oboni upre ta monai di bono ta bengai di amtia deba Rabi bai Akash bo obo haino borok je manino saimia je manino nugya bisas khaya ke khaya borok obono belai bengai kha belai oboni upre munikha obagai borok ta majrama kha obono tino tini seng sai khana layana Akash bai Rabi borok chere phangchini kaisa tol borok ekloge no school logo pori phega para bo ek no nokbo gana gana borokni 12th exam paibenai borok wansuka parao tongo di kunung glak sohorogo thangai job rogo tugui job rok khailai layana hangai obo haike wansugui borok thanani deciding kha borok tongmakhai odisha o tongo hingkai borok tabo Calcutta thangai akonai job khainai obo hai buni wansukmung nogorogo bo permission habai kya nogni borok rok no sabai kya nogni borok rok to sagang bore kha to permission dori namu sungya asak hakchalo thangai buma bofa bai alada khai tongai norok job khai tongana chai de kaham kai chai de tongno bodi bong tongno bahar khin bom hakar sang wana jaka borok rok namu sungjaya haifono pawro thangai kisa job rok khai namu sunga buma bofa mana khaliya bongno thandi hinini permission dirikha salta angka bongni thanani dinin kata pro train bethanai Odisha simi Calcutta o bongni mani rok che nangma mani rok degree certificate rok kaham ke packing khainai bego dainai thalai kata borok nokni nongkhai sani sei rok khaijukha kisa apsagun kata sei rok badari kha ami rok bo lama rok cross khaika borok kaya bahai andhobiswas no borok bisas khayata garani parani borok rogo salayo borok no sauta Calcutta thangale norok busele aji manani amtiro khinai mana khaima khanawai binma Akash bai Rabi ni binma song bukha kisa dukho nangka busanor hona musungya bong tomoni haipon borok omti hai kok no mani angai Rabi bai Akash borok nokha ka nokni nokha po som tongo jorao wati kisa kisa phai tongo ta asigila ke phai ko wati phai tongo kisa kisa borok gari wa chukha station thana bakai angkai lama ordeko angka wati baka gila gila khaino borok kosto mosto kai thangsoi ka station tei borongni jeta bogi bo achukha train o gai train to borok gila ma tongya deba nga bongni gana bo khaino kaisa gini bura buri chibrok asat bura boya mane boys ko borok asukui kok salai ta tamni bepare kok salai hingkai o bura sarokni je mamani bura sarokni golpo salai tong ta gai bongni logi chare bisa masa tong o je boys ko borok ni logi o Akash bai Rabi sekam bore khito chupchap nong tongkha borok onek gila mano borok bo khana naikha
borok bo khana sele ka pro ke khanamang sele thaka to topic no pura sarong topic hingga borok ke pura sarong bisas khaya ta o rabi bai akas kai aro ni bisingo rabi khai bo khana sele jagai o boys ko borok no sakata norok kobuni topic ni bebare kisase kok salanya ba nongni o bora sarong ni kok khanamang sele thaka dunia o bora sarak to ditongba abo tabung ni jugo rogo bora sarok pun dino gurui obo hairukini bo saka rabi o kara sakara borok rokno tebo bo arbo tebo khanari ka borok no norok bisas khaika hangkai norok saladi nongni kana cherai bo asok tong bo sinchi nongni kongrok khanawi tabung simin bo hai wan sungma rong no bokro go dawana ni bo tebo khanari ka hangkai aro no bisingo no masa borok saka o boys ko borok ni bisingo no masa borok rabi na sai khan kadesya bo sin login phayu chini parao bo hayungo bo ge singo kon bepare o kok salayo tamo chirai tamo okra borok sung joto sin nukjak o bo hai manyo berasa but pre tontro montro khane rong no sung agin simin nukjak te o chirai bo nukjak botak khana ya hinde je manne tos tongo bon bepare kok salanya to kun bepare beli ni rabino sai khanari kata nga frokai akas bo hinta borasa ko buri tong norok bo jogini borok ni te monika bo kisa tabung dino si borasa rong ni kok salai tong borok hingga ayang hoiton masa boys kun hoiton te masa rabino sakata frokai nung o bepare nung bisas khayana haima tongo nono goi ninje kok sama khana oi habun no nang kacha kok sawana nung o bepare jodi bisas no khaya kai nung om te ka bengai ne bokok ya bong ni pore mun nya bokok ya je kronin logio bo hayanga na ofro nung one kosta manai om ti hai hinai rabino sai khanari kata ayang boys korong ni pororo rabi kai abo ati kok khanai te muni kebo berasa yang malanya ne kus keri mana hingga bawang buru le malanya ga borokai pa berasa rong nugo ne bo depsi akas nok sai khanari molokai rabi akas nok sai khanari ta naiga di akas bong ni para rokai berasa rong tongpong borokai berasa rong nakapong ne ado ke tem muni le kapo ke borok akas busung kata borokai berasa putih hayang tongsa sosma rok tumjak da hane bo te bo benga ya kon te borok te mun lekha kai bisas to khan khaya borok ulta te bse mun dayo ab to je borok nu ya kai bo to bisas khaya to kono oba hai ke benga ne ko ge ta borok bo ologa pal ni hoito no masa borok sao akon do sono map khalai residi sin ko bune topi di kok salayana norok chin bagai distam kanabon bagai nong ang map sano belanyo sengke komuniti top di kok salena hanggai to punu se rabi khai tesa ulta sai khana rok ta borong no tabung dino kun berasa krei norok o je serani gana wa bai kok sai tongo bo lo tor khan ke bo kun sai khana riwana o bahai kemang ati ondo biswas belai bari thanai te bo age thang soginai tabung ni jogo kun berasa rok krei ni tepsi bo sai khana ri utara bi khai o borok no gabur kaya borok sao no sabule saka berasa kerihin berasa tunggu seng nukjak seng no barban sai tunggu cini para os obahai got nanggo cini para simia buni para obahai got nanggo norok bias kaya ganong lama norok tongdi seng ko buni topik di kok salena cin bagai distab mani bagai nong no seng map sano obahai ni okra borok kok saleman cimina masa borok sao kata utai hingga rabi bakas borok tu pun cai susah ke tongnya borok kai boni parau ke berasa rok fayo ini menilai jong uta borok kai hingga masa harun bisingo no masa bura bo okong no khanawi tong malia bo sakata borok kai norong no seng asak map sanmani topun norok khanaya na norok bilanya berasa nanyam jinjago
no tini hora ang berasa punuh ganang. Tapi bayar kas apa kayak sob sabung taka. Enggak burati satu kata. Norok belanya berasa nanya musung kanana. Nong ni bus kang masa okra brok nong tani norok maaf kaya win puno sitesa norok utamu ni kayo. Nanya deh norok berasa nanya deh tini horo. Kata ini bari-bari saya jago tahu bura. Enggak perlu kai rabi. Ini nanya nih, funuk di, tini horo sang berasa nanya nih. Neng funuk mah ya kai? Norok nanya musung kai, kata kolom tik lagi. Norok jangan mung sidi, te atola sidi. Cini logi, cini jasa pun ke, apa nih daito, jeng non haru, jeng kia punya dosia. Apa nih daito seng no? Sibaya aku nih abu norong tani tundi, norong na pokok daito tundi. Ante ini kata. Apro kaya burano mana kai cuma sapura boleh kata tongtung borok cerai borok bisa kaya tongtung. Enggak borok teh jol to kisah ini borok no sengasak map sama si borok kena dia. Borok belanya berasa nanya musuh kena ini huruf funukan ang berasa. Akas kai abo nejini bumung saya kunai aba hasilnya negosiasi yang tumani. Enggak rabi kai beri kau part perkai saya kunai berari kata. Akas no sakata rabi. Sedih hari sentin horo berasa nalanya nih. Anu bahasa kolang mah lama sentang patomani. Tidak no asong mang selet tangan abon tega berasa pun itu mau sawon. Mono pas sedih ini sedih woi. Apro kai kata. Pokoknya dajon kata bong nih. Engkai apa berasa kata. Berasa lebih buruk hanya ba. Apro kai abura. Sauta. Fanyai. Jadi nu fanyai. Norok hanya nukan. Awal ini bin jaga bahasa bay borok kubun kok salah dong kata. Jangan lama asulai beka apro kai. Rabi bayakas kija tuna musung zaka. Olah kai rabi satina musung zaka bo satina musung zaka itangka satina ni. Je toilet bisingo borok hab zakta. Nokaya kuna singka bo kija somoy yaro. Faya kanai hanya rabi baik kanai ingo akas baik kanai kok salah kata. Mau satina musung mani borok si nokaya ku. Kaya pro kaya akas bo ang satina musung to hem dikani kan thalayana. Thalay kata borok kani kena. Apur kai borok kiri, engka setelah beka. Setelah kuni kifil pro kai, arte no je bogi kini kesati hina lama wo, to lawo kasih mani kelajang mang kata borok. Borok kep ni dek kelai kai, ini wasya yang nyung nah lagi. Kep borok kiri aja kau kai. Enggak lagi nih kep borok kiri. Ati ini rabi ke koseng haka. Tamu himale orang ni bekta. Ga kas kamu game ni sekalai kana. Oh adin dicek hadi. Oh borong no sengri dia na. Ya kaba train roko pulis okuri deba. Borong no dia na. Nani salai kata borok. Ingkarun bisingo borok cek hane mani. Kuno Somalia na voter ID card maka na Aadhaar card na foto kun sikrai. Apa sutam tong malerang simisi tung. Rang no koi borok kisa lup sai thangka borok. Mau sabo kalang takasin bagai. Sini baik kos tini kaham sini kapal kaham tini. Tak mau banyak mani rong asal yang hindi ini. Boroko pars no. Tui he kata. Borok ekdom orang no mani khusi ingsak. Muni titi pilot tungpru. Kayak oje. Borok tum sakai kok salai tung mani. Okra sakra rok. Borok bongon nugui hin kata. Seng kata. Tam sekucing paling kesan norok ne. Apro kaya rabi kata. Buko nini buto tini nuglia. Naila nini butin bagai rang si kelang tang sono. Ini apro kata siapa orang menilai suka. Engkai rang manuhin kanawe aro ni bisingon masa borok. Borong no sakata apro kaya. Norok
tam manaiman ba je maniman mani tak bojora tongko lamao kisa misa je jaga tui tongo o jagao manui kita rodi ta tondi nong thani ni sakata borok aburkai Rabi bai ka sauta kubuni mani mang hanggali kita pun dhor kamu rang rono sabu kita mau batak ceng sin harnai ceng si bak lanya non berasa cing bai kelang thang mani ne abro kete borok sia boni pur muni laya ngai orang boy ne borok mani rong na sa laya ngai bong na bor na hinai kata o je borok rono bo le borok kaite sabu kong sau barban non nadi nong no seng barban sau nong thani ta bu sol jora tongko je rang bara tong mani ta bu je jagao tui malai oro kita kalang thani nong bagan ka ngan ke borok bong ni kong no khnai awi no jan jan lama chaya kunai thuka kisa tia akas kai bong ni kong no khnai kisa misa kirima hai bong khana bokai bin thani o mani pai bai nai je rang bara tong mani lama malai o je train ri thang tongma lama o tui ro kijam jam no khangka oron kita kalang ka je rang bara tong mani habun rabi kai kita liata bokai bin pokoto dai nai thona khara ta bokai wate bo bai tong mo jora bo wate bo ekdom waso kata bokai kamang thangri nai ulokai bongni station malai kha borok kelkata soi kata aro ছবি নাই bongni station borok nongkhorka apro horni 3ta rok 3:30 rok baji tongo ta gai station pura khali borok nongkhorka hingke u je bongni logi logia borok okra rok abor bo nongkhoka hingke wati gila phai tongma bagui borok ke sati rok utu jaya hingke aro na sugai wati thangna nasing tongla kata borok kai rabi bai akas hingke okra sakra rok thangpai bika holokai tam khai ni borok platform bo khali masa mangni borok tongma bo horok bela thuja dukan rok bo krei hingke aro no kaisa brand so asuk tongla kata borok akas kai rabino sauta ani ayang paro na hanala bora bai buri sik borok asa kosto ka horo biang thang phaile kana rabi na hanai kangkai bokhanu gya gai bote sa o bor bachine nang dikisi phaitong bla molkai rabi hingkata nang te sikirna jaga mali te kubuni kok ro to hangkai sadi o bora ro khaing thakan bo o kara ro khai bong ko khanamang nang borok khai nyong thaka tapka borok bura buri rok sunu sose bo khai nei rabi ki sauta akas no akas kai bokai barban chai tong rabi no nungu biskango masa beri sih bura nunu gerena latha song song phai tong borok sining thi no borok bo train tin no kana yang oro ko kun masar ho thanang na wati wai borok bo thang mayang to khata rabi khai tunu ya bura beri jorok no engke bo akas ni kono bihas khaya bin la bo tong dong ate kemang wati kijam je ko mung kha furu kai engkai borok bo thalai ka to kai tini to hotel no tong nang nai khana fungai khai engkai je borok je jaga thang mane oro thangi sobi nai gari kawai o gari mari non singka to borok oro hotel kaham ta khorogo bormano tin salta tongna bagui sing khana sari ro kai no sing chini jaga o thanai sing ekdin bagai kaisa room nango hnai o gari malik ko station garani jotun kare kaham borok kaham obo hai hotel thangai gari po thagai toni rikata hingkai borok bongni mani rong hauya kunai hotel hapka habinai kunai aroni hotel ni manager bai kok saka hingkai hotel ni manager bo saka borong no o hotelo pora hotelo kaini ni room tongkhu aroni bisingo nor kaisa room chikon sa obo or jaga o ma tongnani rok a room basa chikon tiata
Hingkai boro aro tongna musung jaya. Hingkai te kaisa room bo kai sing aro tongnai sing abo siridi. Hingkai hotel ni o je manager bo saka. A room sing nong no rimaya abo chini o hotel ni malik bongni pura aro family tongmani agirogo tabuke borok thui thanga hingkai borok thimani pore sing o room no kubuk khulogya abo sing kebo no boriya obo hai hini sagata hingkai rabi kai sabuta rang na hangkai bisi pun diwana topon sung room kotor di rang na hangkai bisi pun diwana topon sung room kotor di sing o room chikon ol tongai mangalak o belan chikon dia ini sagata hingkai hotel ni manager saka norok o hotel o tini salta tongdi norok rang na nangya norok jodi no rang ni namo sung hangkai o kri boro rong ni bagai jeng kaisa tongnai samnarego norok oro rang ri kalangono norok o hotel tongmani rang kokjamo ni nangya norok free kain tongmano hingkai aboro kai rabi saka a hotel manager no tamo room bore bora satong abagri sung riang tong nomore brasane brasarong no bises khai ate hini saka nga hotel manager jole saka prokai norok tongna garon tongdi tongya ka thandi oroni nei bongno sakata nga boro aro tongliya nga so horote boro thanai ba lamon him laikata himte lamani ayang paro kisa chikon tia la chingjak nukha boro dukan ni nga aro thangai puno himdi charo pun nonglai tongana horto ayani nong thaka tikisan boge horaya kunai sing sal kang kai bas ka unai jini jaga thana ma jaga sung thang suke nai a dugano charong na hin thalai kata burgai kai thangte sokui ka dugano sokui kunai a dugan malik bo phong asisi ngai charok phal dong ta bo cha biscuit rok je breakfast ka jana mane no abo phal jau ta bokai o gana uno nok bini o dukan ni kisa ti age o kisa chikon ti anok tangsa tongota aro on tonglai boro pura family hingkai a dukan malik unuka o faidi nongni bagai chari bana hade sa salamana asukdi hingkai boro asuka hingkai bo asani sa salam tong sokota olokai o je dukan malik ni bini ama phaya at kaisa phaya kuni sakata borong no bini busana no saka borong no nang tabung oron tiklai rodi bong ni bagai cha so salamna nangya oba ini sakata buma ga dukan malik saka borok bani customer nang bai kri khlai mane ba tamung khaba bong lo gile oba ini busla sakata au je dukan phalnai hingam tiko khanawi akas bo na jaka motamoti sama kok kolai ka singno hinai hingka purkai o je dukan phalani buma sakata borok obo sabnu tui phaisa temang ni nokai hingkai temang nei hingkai sabo borok to kunui se hingkai aborka busla sakata borok kunui se ble temang ni kri bela oro hingkai aborkai buma saka bini logi temang ni phaijak rabini digi yak suri sakata hingkai borok to nugya aborkai akas sakata mang ni te kri bele sung kunui no norong nanya de musungba ini saka aborkai o dukan phalani bini ma tongarang tabon phono gana ini bono hapkata noga haboi kaisa tukri wo kai bata sor gilama ketui mani gilama katui phegata hingkai bin logi o je dukan phalani busa bo phaimani hingkai a dukan phalani buma bo a chera nyoka dairo hokata bisingo thandi nang kiri jakan nang naimiya bo hingkai a chera bo thangpaikha abo tu ya kuni berai drop siko rabia sugui je samani abono sarapsan bisingo no chaw ya kuni sap kari begera se gilama bata sarokse abono no gui afrikai akas bo wana jaka mo burke chaimang khasa
asa gila ma ketui mani yang bo abo sai paya kunai rabi apro kai sauta hambaya ma ano sari ma bagai nei bo yakong rong motom soi tong kata o brecek ni dokan pangan bin mani korang buju dang thanga ta apro kai bini apro kai akas wana jaka bini logi brecek bura masa tongo norok porman kaisa obono borno je tui fai borong no hinai singga ta apro kai awangko dokan pangan bin ma hingkai brecek bura ni korang khanawai o akas bo saka apro kai obo haiti nuk borok masa brecek ukti hari jumjak yathe khorare kisa lada kongsa tijak bin logi bora bek tijak hingga brecek sakata ni abono borman phainoro abono apro kai akas mukti manjaka o je station borong nongkoma jaga o bo je nungmani dabi kheto nukliya hingkai bo tam mung ya jotono gotna sai khana kata apro kai dokan phalani bin ma sakata nong ni thani tak bojora tongkho norok je mani manmani bwskango tui malayane aro jotono sap kai je mani khita kalangbadi te bwskango mondiro thanggaya kunui aro ning dolni bagai mutai rok khairi di dakti thani bisile thaka hingkai o je nongni logi phainai borok tebo kirima singchang nai nin dolo nungte ma glakha obo ai ka hin khanawai bo rabino tlang thaka hingkai lamao je tongmani bin pocket ni rang rok kari winai khita kalang kata aro tuio bin thani to boto sakang boroni khita kalangka je mani manmani aro jonon sap ka khita kalang baya kunui bwskang mondir nu kapro kai bwskang mondiro thangkata mondir gana thangna rek hingkai rabini bo busa khiregri rek thangna musungjaia topono bo kosto mosto kawane prakai sobret lang kata mondiro aro thangai pondit bai malaikha mutai bujinai bai borongno je kahini tongmani sai khanarika pondito o rabino nukan saiman thaka bini logi obo hai musasuk tongo bin logi bo masa boya masi mangnei mutai rok khaya kunui apro kai rabi kisam bisa ham kata apro kai hingkai o pondit apro kai sengka akas no norok mo mondir tongo hene oro bai saiman gasa oro mondir tongo hene joto borok saijimaya jara hasani phainai hingkai norok bori ke saiman kan sengka ta apro kai o je mutai bujinai hingkai akas hai khana ta oro masa buri ama tongo te bin busa dukan di baro sani dukan aro thangai haboino saimano o je brecek ama bono joto kisu sai khana kasino gapur gaya o je mutai pusinai pondit mana jakata bo oro gana gani kun cha phalnai kep gari bela norok je phaimala motia bolong kusukti ba kaisa kunsi dukan diaro norok sai malai phai hingkai akaso saka je malai phaimani o jaga bongni dukan o dukan gana ono bongni nok tongo aro bongni pura poribaro tongai borok ha pondit sakata norok je o bolongo lamati phaima jaga o oro kebni kun nokrei norok bisas khaya kai ta kai tin thangdi tei nai thandi aro kebre tong oni sairo kata bongno hingkai borok aron thalaikha rabi khe mia horni simi je station ni simi tak suk fungai majora tei khe tamon kabin logi bo kunsi saimi aro kai hingkai borok kubuni alamu tin phaya kunai naikha rutuk suka dukan no mas malia abo bong no mutai rong no kaisa help kama hai klai chuta hai deba rabi khe to kun saimi abo ulo kai bongni je jaga kolkata o bongni je jaga thana jaga o thanggaya kunai bo tamon kharabun sengkata apro kai borok kongno bisa sengkha je train no tongpro o gra borok samani bongno jeni logi ngo borok si saimano saime ka saime abo hai mani rong no abo hai kok rong no obono tei kun dino phatra salamno bo kogia
hayada. Ngai tini ni Rabi bai Akas ni je kilima singsa kahini rong norok bahai nang jaba ano comment ke sabai di. Oh bahai te bo kaham norok video mana musung kaham ke channel no subscribe khai narek badi. Oh video jodi norok nong do nong no share khai na motai ke share khai badi. Te comment khai pro norok poja kan hote video nai jong para rok. Ano kisa comment khai sabai di. Tini ni kahini am suk jora no. Malah nyai norok bai te kisa next video ko. Oh video no soya sak nai tuma bagi norok no tesa ain hai hamba ya faro. Malah nyai norok bai te kisa video ko. Tini ni bagi asang no. Hambai.